มาเจาะลึกกันสักหน่อยดีกว่านะคะว่าทางด้านของ Master Fund นะคะนั่นก็คือทาง Morgan Stanley เขาประเมินอย่างไรบ้างสำหรับหุ้น growth นะคะรวมถึงสิ่งที่เราจะได้รับอานิสงส์ในส่วนของหุ้นในกลุ่ม global brand นะคะแล้วก็เราจะได้อานิสงส์อย่างไรนะคะในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับทางด้านของมิสเตอร์เอเดรียนทันค่ะซึ่งเป็น Executive Director ของ Morgan Stanley Investment Management นะคะอยู่กับเราแล้วด้วยนะคะ Good afternoon Adrian Good afternoon คุณเฟิร์น good to see you again สวัสดีค่ะ Mr. Adrian, thank you for joining us. And first of all, I would like to ask you about Morgan Stanley strategy and investment philosophy. Yep. Thank you very much, Kun Fen. And thank you very much to Principal Asset Management for inviting us to talk at your forum. We do understand that the markets have been volatile because of this expectation of rising rates. But I would like to share with you that this team has been investing in this strategy for more than 25 years. So yes, they have seen interest rate rises, they've seen dot-com crashes, they've seen the great financial crisis and a lot of other things. So, they are a team that is very, very experienced in managing money. Kun Fen, I think you asked a good question about how the team manages money. I think it's a very simple philosophy and a very simple process that I will share with you. First of all is don't lose money. The team is very careful about where they invest in, and hence they want to find good value companies that can compound over a long term. So hence, when they think about returns, they think about returns in absolute returns. When they think about risk, they also think about absolute risk. And the most important thing is that they are afraid of losing capital. May I go to the next slide, please? Right. So this strategy is very unique in the sense that they want to find the best quality stocks that can compound over the long term. And it's a very concentrated portfolio of about 30 to 35 stocks. And they are looking for companies that have good management, good value. So we must buy it at the right price. And then we are also managed by a very disciplined and experienced investment team that has seen many cycles. And this is a team, as I said, that has been managing this strategy over 25 years. If I were to show you how they actually do it, maybe we can go to the next slide. This shows you how they find these good quality value companies. First of all, they want to start at the very top where the company has a dominant sustainable intangible assets and a strong ESG profile. Why that is important is because once you have a good product or a good service, it's very hard to replicate. So hence, for example, one of the stocks that they have is Abbott Laboratories. So Abbott Laboratories, during this period of COVID, everybody's using the ART test kits and the PCR test kits. Abbott Laboratories is one of the companies that make such kits. And more importantly, the pricing power of our companies are very, very strong. So hence, our gross margins at a fund level is about 55%. What does this mean? This means that even if input cost rises and so forth, they have a buffer to protect their margins because their margins is so wide at 55%. But at the same time, these things that they are selling are services and materials that are very, very used on a daily basis by everyone. And hence, they have the ability to pass these price increases on to the consumers. And hence, these companies make a lot of profit and has got strong free cash flow. So even when in this era of rising interest rates, it actually benefits them because number one, they got a lot of cash on the balance sheet. So finally, the cash on the balance sheet can earn a bit more return. But yet at the same time, they are also having very a strong balance sheet
to look Right. for attractive targets, and this is how it works. If I could go to the next slide. Right. So this is a prime example of a stock that we love, and why we think our portfolio, like the global brands portfolio, is so strong, especially in times like this. If you look at Accenture, what does Accenture do? Accenture is basically a consulting company that specializes in IT. So every time there's a big IT change in the corporate world, be it year 2000 problem, be it cloud computing, be it the adoption of work from home, Accenture is a consulting company all the Fortune 500 companies call on. And hence you can see over the years, they have compounded the earnings very steady. And because of that, you look at the share price has done fantastically well over this period because they are able to compound their earnings throughout the years. So yes, this is not the portfolio of the fastest growers of the fastest growing companies, but Right. these are it's a portfolio of companies that are growing on a sustainable basis over the medium to long term. And if I were to go to the last slide for this section, and this is what the team worries about. Yes, the market is volatile. People ask us, do you look at your standard deviation? Do you look at your tracking error? And these are not the risks that we are worried about. What we are worried about are things like competition risks. Is there a technology that might supplant what one of our companies is doing? Is there management risks? What we typically find is that for such companies, because they've got high profits, they've got high cash flows, you must have a good management that knows how to spend that capital properly. And then, finally, there's all the ESG parts that we look at very, very closely in terms of environmental, social, and governance risks. So hence, your investors can rest assured that this is a portfolio of well-run companies with strong balance sheets, but with good growth prospects over the medium to long term. Right thank you Adrian สำหรับประเด็นแรกนะคะเราถามเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์นะคะของทาง Morgan Stanley นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวปรัชญาการลงทุนนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ global brand นะคะซึ่ง Adrian ก็ตอบชัดทีเดียวค่ะว่าเขาบริหารนะคะสำหรับตัว Morgan Stanley เนี่ยนะคะมากว่า3ทศวรรษแล้วนะคะในการจัดการเงินให้กับลูกค้านะคะซึ่งหลักการที่เขาพูดตั้งแต่สไลด์แรกเลยนะคะคืออย่าให้เงินของคุณเสียไปก็คือเงินต้นนั่นเองนะคะซึ่งสิ่งที่เขากำลังพูดถึงกลยุทธ์นี้ก็คือให้ระมัดระวังสิ่งที่เรานำเงินเข้าไปลงทุนนะคะสิ่งที่เราควรให้น้ำหนักมากที่สุดก็คือการเลือกหุ้นที่ดีค่ะควรคิดถึง absolute return แล้วก็คิดถึงความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะคะซึ่ง global brand เนี่ยนะคะกลยุทธ์หลักก็คือการลงทุนในหุ้นเขาใช้คำว่าเป็น good quality value company เลยนะคะก็คือเป็นหุ้นที่มีคุณภาพสูงนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เขาเนี่ยตั้งใจที่จะหาหุ้นที่ดีที่สุดผ่านการคัดกรองในหลากหลายขั้นทีเดียวนะคะเพื่อที่จะลงทุนในระยะยาวดูไปถึงไส้ในนะคะของทาง management team นะคะว่าเป็นทีมบริหารที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพและบริหารงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนดูเรื่องของ value หรือว่าตัวมูลค่านะคะแล้วก็ตัวคุณค่าของหุ้นตัวนั้นรวมถึงราคาที่จะเข้าซื้อว่าต้องเป็นราคาที่เหมาะสมเป็น right price ด้วยนะคะแล้วเขาก็ยกตัวอย่างนะคะว่าอย่างเช่นทางด้านของ laboratory แห่งหนึ่งนะคะที่เขาผลิตตัว PCR test kit นะคะแล้วก็ถือว่ามีอำนาจในการขยับราคาค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ตัว margin หรือว่าตัวกำไรก็สูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะบริษัทเหล่านี้ทำไมถึงแข็งแกร่งนะคะเพราะว่า
ถ้าไปดูไส้ในจริงตัวงบการเงินของเขานะคะทั้งตัว free cash flow ก็สูงนะคะรวมถึงตัวกำไรก็แข็งแกร่งด้วยนะคะดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยนอกจากไม่ได้ส่งผลลบแล้วยังเป็นอานิสงส์ให้กับบริษัทเหล่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามีอำนาจในการขยับราคานั่นเองนะคะอย่างเช่น Accenture IT Consulting นี่เขายกตัวอย่างหนึ่งบริษัทนะคะไม่ว่าจะบริษัทแห่งไหนนะคะในโลกที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะปรับกลยุทธ์ด้าน IT ก็ต้องมาใช้ Consulting หรือว่าผู้ที่ให้คำปรึกษาด้าน IT อยู่ดีนะคะแล้วถ้าไปดูแล้วบริษัทเหล่านี้อาจจะไม่ใช่บริษัทที่โตเร็วที่สุดกำไรหวือหวาที่สุดนะคะแต่สิ่งที่เขาเน้นย้ำคือเสถียรภาพนั่นเองนะคะและเป็นหุ้นที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะกลางถึงยาวนะคะสิ่งที่ตลาดกังวลอาจจะเป็นเรื่องความผันผวนนะคะเป็นเรื่องของราคาที่สูงเกินไปนะคะของหุ้นแต่ไม่ใช่สิ่งที่ทาง Global Band หรือว่า Morgan Stanley กังวลในกองนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาไปโฟกัสด้านของกิจการมากกว่าว่าความสามารถในการแข่งขันนะคะของบริษัทเป็นอย่างไรมีวิธีบริหารจัดการความเสี่ยงหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยลงทุนตามหลัก ESG มากน้อยแค่ไหนเพราะว่านั่นคือประเด็นที่จะทำให้บริษัทนั้นเป็น good company ที่แท้จริงนะคะ so next Adrian I would like to ask you about Global Band portfolio Yep, Kunfen, thank you very much for that question, and very happy to share with your viewers our portfolio. Right. If you look at our portfolio is concentrated on three sectors. First of all is information technology, consumer staples, and healthcare. And if I were to turn you to the next slide, I can talk more about these three sectors. Why we like consumer staples? First of all, consumer staples are basically companies that people are using on a daily basis. So this is in terms of like food stuff. They are looking at spirits and tobacco, and then even things like beauty. So yes, interest rates can rise, they can go up, they can go down, but a lot of people, and especially the ladies, will continue to be using their beauty products. At the same time, these companies are very strong in the emerging markets, and what we found is that they are building their brands over the longer term. So, for example, like Estee Lauder, it's a very big cosmetics company, but over the years they have been building a lot of smaller brands that belong to them digitally. So things like Kale, things like Bobbi Brown are all part of the Estee Lauder empire. The next part we look at is software and IT services. This is the big difference. A lot of people always ask us, why don't you buy things like hardware, things like Intel, Nvidia, and so forth, or Samsung, for example. We always find IT hardware is always tricky because it does have a part where they will earn good margins, but after a while, either their margins get eroded because their technology becomes old, or people don't upgrade their hardware very often. So, for example, if you bought a laptop recently, in the past, people used to replace the laptops every 18 months. Even with work from home, now people are replacing their laptops only 3 years, 4 years. Why? Because the technology in the laptop is so powerful that there's no need to buy a replacement. However, if you are a user of Microsoft Office, for example, when Microsoft Office comes out with a new edition, the chances of you wanting to use it is very high. Why? Because be it for work or be it for personal, if there's a new version of, let's say, Word out or Excel out, and if you're sharing documents with other people, you want to make sure that you have the latest version so that you can exchange documents very easily. So hence, this is one of the reasons why we think software is a better place to invest in hardware. At the same time, when you also look at healthcare, we buy the I would say the less exciting companies. These are the companies that people will have to use on a daily basis. So things like Thermo Fisher,
things like Abbott Laboratories, they are providing the healthcare testing services. They are providing testing hardware that people have to use again and again and again. So because of that, it's a very much more defined earning pattern rather than, for example, drug companies. Yes, drug companies can do well at times, but at the same time, we've seen over history, drug companies struggle to do well. Why? Because first of all, a patent basically government says that you can only make money from this patent for about 7 to 8 years, and also the fact that they invest a lot in R&D, some of which might not be approved, like FDA approval, and hence, as we can see, that volatility of earnings is not something that we want. Finally, there are other places where we can find these good compounding companies. So things like credit rating companies, things like some of the media companies that have branded content. These are some of the places that we can find things. And then, of course, things like technology-driven premium branded sports apparel. For example, Nike is one of the picks that we find there. Why? Because yes, everybody thinks about Nike of their fantastic marketing campaigns like with Jordan and so forth. But at the same time, it's the amount of R&D that they spend to make the new shoes, to make the new wear that makes people buy more and more of their products. If I could turn to the next slide, please. So as you can see, these are the top 10 stocks of our portfolio, and it makes about 60% of the company. And as you can see, it's a very highly concentrated portfolio, but at the same time, these are the companies which we feel is the highest quality. And I've already talked a lot about a lot of them, but maybe I will leave you or leave your clients with an idea. When I was talking about consumer staples, Procter & Gamble is an excellent example of this. So yes, interest rates might go up, interest rates might come down, but babies still need to use Pampers. Men still need to shave in the morning before they go to work, even if I'm on a virtual seminar like this. And of course, at the end of the day, I also have to wash my hair with shampoo, like Head and Shoulders. So hence you can see these are products and services that our clients will use again and again every single time. Back to you. Right. Thank you very much, Adrian. So หลังจากที่คุณแอนเดรียนะคะพูดคุยกับเราเกี่ยวกับ philosophy แล้วนะคะพอมาเจาะลึกนะคะในส่วนของ portfolio นะคะก็จะเห็นชัดค่ะว่าสิ่งที่เขาลงทุนมี3กลุ่มหลักนะคะคือตัวสินค้าจำเป็นนะคะเขาบอกว่าแม้ดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้ของจำเป็นนะคะอย่างเช่นของสวยงามนะคะอย่างเช่นตัว Estée Lauder เองที่มีแบรนด์ลูกมากมายทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น Bobbi Brown ต่างๆซึ่งแบรนด์ค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวนะคะส่วนอุตสาหกรรมอย่าง IT เนี่ยเขาก็จะเน้นซอฟต์แวร์นะคะเพราะซอฟต์แวร์อัปเดตตลอดเวลาค่ะแต่ว่าตัดภาพกลับไปฮาร์ดแวร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัปเดตตลอดเวลาเขายกตัวอย่างแล็ปท็อปนะคะเราซื้อมาแล้วก็ใช้ไปนะคะในหลายช่วงเวลาคืออาจจะเป็นปีหลายปีก็ได้แต่ว่าซอฟต์แวร์เองมีการอัปเดตเสมอนะคะเพื่อ1ก็คือเป็นเรื่องของการทำงานการใช้งาน2ก็คือเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงหรือว่า security ต่างๆเป็นต้นและ3คือกลุ่ม healthcare นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะเน้นกลุ่มอุตสาหกรรม healthcare ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ของในชีวิตประจำวันได้นะคะเช่นเครื่องวัดอุณหภูมิหรือว่า testing ที่เราจำเป็นต้องใช้สม่ำเสมอมากกว่าบริษัทยานะคะที่อาจจะต้องไปโยงใยกับสิทธิบัตรหรือว่า patent ต่างๆนะคะและบริษัทเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าถ้าลงทุนได้แล้วก็เป็นเจ้าแรกๆนะคะที่สามารถคิดค้นยาเหล่านั้นได้แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไซเคิลหรือว่าเป็นวัฏจักรด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มีกลุ่มอื่นๆที่มีการทำ R&D นะคะอย่างเช่น Nike ที่เขายกตัวอย่างเป็นต้นส่วน10หุ้นที่เป็นท็อปพิกน่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาบอกว่าเขา highly concentrate portfolio เลยนะคะเพราะว่าแค่10ตัวนี้ก็เป็นน้ำหนักประมาณสัก 60% ละ
ของพอร์ตโฟลิโอนะคะแต่เขาก็มองว่า 60% ของพอร์ตโฟลิโอจากหุ้น10ตัวนี้แต่ก็เป็น high quality เช่นกันนะคะเพราะยกตัวอย่างเนี่ยสิ่งที่แอนดรูว์พูดชัดก็คือไม่ว่าดอกเบี้ยจะขึ้นดอกเบี้ยจะลงเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่ยังไง Pampers นั้นเด็กก็ยังต้องใส่นะคะเขาอาบน้ำในตอนเช้าก็ยังต้องโกนหนวดนะคะหรือว่าใช้อุปกรณ์นะคะที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเป็นต้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของ outlook บ้างดีกว่าว่าแล้วกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Adrian, and how about investment return and your investment outlook for global brand in volatility year? Okay, that's a very good question, and thank you, Kunfen. You know, I think first of all, when you look at the investment returns over the global brands over its very long history. First of all, this is a portfolio that when the market goes up, it tries to keep track of these markets. So the upside capture is 83%. But remember when I started this presentation, we talked about it's not losing money. And this is the most important part. So when the markets are down, like we've seen in late December, now in January, when the markets are down, this portfolio comes down lesser than the market. And because of that, it's able to bounce back much faster. So hence, if you look at the upside capture ratio is about 83%, but the downside is only 54%. Can I have the next slide, please? So hence, over the longer term, you've seen good performance. So last year, it was up 22% over the 3 years, 5 years, 10 years, 15 years basis. And the since inception basis, it's consistently outperformed all those time periods by a good margin. Next slide, please. So when clients think about investing in global brands and so forth, these are the parts that we always like to share with them to tell them what are they getting. First of all, if you look at the margin stability, that means how little or how much does the margins of these companies change. So the 10-year margin stability is 87%. So that means the margins are very, very steady. At the same time, if you look at the price volatility is much lesser than the market. Right. So when we talk about valuations is what we call the price that you pay. The price that one pays when you buy these companies, you can measure it a few ways. You can see price to free cash flow, price to earnings, dividend yield. Price is something that you pay because it's the market that dictates it and so forth. But down here, we like to share with you some thoughts. First of all, in terms of price to free cash flow, yes, the price to free cash flow for these steady cash flow companies, you should be paying a bit of a higher margin, a higher price than that because the free cash flows are steady. However, what we look at when we look at the market, we believe that the price to free cash flow down there and the price to earnings for the market is overstated. And like yesterday, for example, when one of the technologies companies said that they missed earnings, you can see the price of that falling very steadily. On the flip side, when another technology company beat the earnings by a bit, that share price did very well. We want our investors to be able to sleep well, and hence we want companies that can grow their top line and bottom line on a consistent basis over time. So when your investor buys the global brand fund, this is what they're getting. They're getting companies that have very high return on capital employed, 60% versus the market, which is only 20%. Again, when we talk about gross margins, it's 53% versus 30%. And then, when you look at other matrices like capex to sales, net debt to EBITDA, it's much stronger. So hence, you can see your clients are getting good quality companies
at reasonable valuations. And on that part, I got a few more slides to share with your clients. Next slide, please. Yes, when everybody thinks about earnings per share for the MSCI World or the global equities, as you can see, during the COVID period, it fell a lot, but our companies fell by a bit, but recovered very, very fast. So hence, you can see that the qualities of the earnings is very, very stable and growing over time. Could I have the next slide, please? At the same time, when you look at the multiples for things like consumer staples and the healthcare, and these are the kind of companies that we typically invest in, they're actually lower than the market, even prior to this sell-off. So hence, we cut out the chart at the end of December 2021. You can see that the relative P for the consumer staples is much lower than the MSCI World. So hence, if I could have the last slide, please. So hence, when we look at the world, our team is a cautious, conservative team. We believe that markets look vulnerable. They can be falling for various reasons. Companies themselves are also going to face issues, be it cost pressures, labor costs going up, and hence things that we think of, pricing power is going to be a significant asset in a rising cost environment, and also recurring revenue, subscription revenue. So hence, these things over the longer time will help compound over the longer term, and hence we say quality focus should always offer very resilient earnings, and as I've shown, they're also selling at reasonable relative valuations compared to the market overall. So this is some way on how your clients can take advantage of this rising volatility to make good returns over the medium to long term. Right. Thank you, Russ, Mr. Adrian สิ่งที่ทางด้านของ Adrian บอกไว้ชัดเจนทีเดียวนะคะถ้าไปดูด้านในเนี่ยนะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่าตัวกองทุนนะคะของทางMorgan Stanley เองเนี่ย Global Brand เองเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าดูนัยสำคัญคือเขาไม่ได้บอกว่าตลาดขาขึ้นจะต้องแบบชนะนะคะภาพของดัชนี Index ที่เป็น benchmark แต่อย่างใดแต่ที่เขาคอนเซิร์นคือตลาดขาลงเจ็บไม่หนักมากนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยภาพที่ผ่านมานะคะก็คือตั้งแต่ปี 2000 เนี่ยนะคะตัวตลาดเนี่ยนะคะภาพของ MSCI World Index เนี่ยนะคะอาจจะได้ตัว opportunity เนี่ยนะคะมากกว่าจริงแต่ว่าถ้าได้ดูตัวตลาดขาลงนะคะก็จะเห็นว่าตัว MS Morgan Stanley Global Band เนี่ยนะคะเจ็บน้อยกว่าพูดง่ายๆนะคะนี่พูดภาษากันเองเลยนะคะก็คืออาจจะลงเนี่ยหนักสุดเนี่ยนะคะแค่ประมาณ 8-10% เท่านั้นเองนะคะคือ downside เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะในขณะที่ upside capture ก็ได้ใกล้เคียงนะคะคือประมาณสักกว่า 80% ด้วยกันแต่ถ้าไปดูในระยะยาวกว่านั้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นว่ากำไรของตัว global brand เองนะคะมีเสถียรภาพทีเดียวนะคะแล้วก็ส่งผลไปยังผลการดำเนินงานของตัวportfolio ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเราก็เห็นนะคะว่ามีความที่โดดเด่นในแง่ของผลการดำเนินงานนะคะโดยเฉลี่ยตั้งแต่จัดตั้งกองทุนเนี่ยของตัว global brand ในประมาณค่าเฉลี่ยนะคะของตัวผลตอบแทนประมาณสัก 11.5% นะคะในขณะที่ MSCI World อยู่ที่ 6.5% ด้วยกันเขาบอกชัดนะคะว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเสถียรภาพของกำไรนะคะที่เขานำตัว ratio ต่างๆมาเปรียบเทียบกันน่าสนใจทีเดียวนะคะซึ่งสิ่งที่เขาให้น้ำหนักหน่อยก็คือตัวราคาเมื่อเทียบกับ free cash flow เพราะนี่จะเป็นจุดที่บอกเรานะคะว่าเราจ่ายน้อยหรือมากกว่านะคะเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราควรจะจ่ายไปนะคะซึ่งตัวกองทุน global brand นี้นะคะต้องบอกว่าจ่ายน้อยกว่าแล้วก็ตัว quality ratio เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเพราะว่าเขาคอนเซิร์นเรื่อง price หรือว่าราคาเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณจ่ายจริงๆนะคะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าดูตัว MSCI World เนี่ยนะคะช่วงโควิด -19 เปรียบเทียบกันกับตัว global brand เนี่ยช่วงโควิด -19 MSCI World เนี่ยตกลงเยอะขึ้นช้า
กว่าเมื่อเทียบกับตัว global band ที่ตกลงน้อยกว่าและขึ้นได้เร็วกว่านั่นเองนะคะส่วนวันนี้สิ่งที่กังวลก็เห็นจะเป็นเรื่องของความเปราะบางของตลาดนะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องให้น้ำหนักหน่อยก็คือการลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพนะคะเพราะเขาเชื่อนะคะว่าส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะทำให้พอร์ตการลงทุนโตต่อไปได้ก็คือการลงทุนในหุ้นคุณภาพที่ยังมีราคาที่เหมาะสมแล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนระยะกลางและยาวนั่นเองนะคะ Thank you very much Mr. Adrian for joining us today สวัสดีครับ thank you very much คุณ สวัส เฟิร์น ดีค่ะ